Владимир Путинын пилік шул гайла хихуже везенчен пири, вижи жыл гибеп кезене ажаза жезембе тулын кивиштересе. Шакла чавашын ре иртни жыл зэнчех пурнышланынде. Кожал вара, ажалы хуны жылыхи программа байкелі жүлін, шулдалық шуран иртни зенеде ажабах чезене вырнаш тарма балыртна. Юлашки пилік шулдаш, башкарда пилік ажаса жешіклене. Тада демеже жұртра хушма вырын земдуна. Шавнамай вижи жылдан нертне пепкезіне пурнеде, ажа бахчезінде вырын бана. Ага шу башкарды вунултымаш ажазатне шулдалык шурранах пепкезіне жынашы. Кунда візем пірбіне жіне бұқса, хой делін абачимеде вілямада тұхынмада віренеші. Шымылынах терлі зымасынеде каламаханық сабырашы. Еги пинте вон сакрым шурдан па, ачалах вон еще улыхи бушланча. Шага пиренжем пите хавасла самант. Пирен ача бачазатне, пхалихе тагар вонщичи ача. Жудеще бацем пурде шулдалок шурран бушлаза, еги жулажитне ача зим. Бацене вали пятим условия пирен хатер, шавын бада хаваспах бацене перкашникунах кацей элитпер. Анжақта ашы амышы тіпренжікне шулдалық шуру дұлдарсана қойын жән вирашын мар. Шаванбада құл администрациян же дұржаған зем интернет ұрла, аджа ашы амышын шулыш кымылне ұйтса білме дұржашы. Улашки бедімлі дүзем торық аслы зен тұғыр вуны процентчы тіпренжікне иге шулдан шеш аджа сатне яма қадірене білдерек. Кожал ажалық вуны жулығы программы пұрнышланны май, аджа бақчызын же шулдалы кран бұшлаза веже жол дұлдарман пепкезін бәлі вырын земдума бұшлеш. Ана бәлі кожал деп құлара иге жіне аджа жүрдідума балыртна. Бізім шіне құлады да сөліне микрорайында бұлеш. Республикаларым Валидина Костова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.